Sécurité mbaliya. Ika ka hamwe charge ya heze famille ya wale mlika udo ya hospitalisé. Pia yoka hamwe charge ya wale ka udo wambe hayi. Wambe hayi benze. Eke ika lengo ho prison. Mndru wangaliwa, ngapvo sécurité mhafadhwiyo. Namna dja djudjo roha, yambo ka kapvatsoka sécurité. Yambo ka mbo ka mtsi mndru tse mndru. Na pvo sontsi pia ngaridjo kaya, woyi mndru, ikao hatawa, yaani, hanikwa liberté provisoire, sous contrôle judiciaire, pvo hari apvo kadja stehi, hatawa, muda mezi kadja, ono kadja kodjwa malaika udo ya, malaika udo ya liyo. Ya namna djodjo ko aminu kaya, e mwanadamu woyi, ngarimbe ha untsu tsi. Wangalizi watukufu wa Mtengara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu shiliya wakati yo na wakati. Nde mahakama wa Nika na miambi ya ukaya, wakati nda unu wo, karjula hii, siku wa leo, waziri wa mahakama ya Komoro, Al Jamalullaili Kaongo, anikiwe dhwamana ya rais wa daula ya Kenya, ya wizara ya mahakama ya Kiislamu. Kaongo, ngasina rangu ndo wakati kawo ye sirikali inu, ngiyo hamwa yezi inu, ende yatrendeya ye mahakama yeka ndja djitrompe ngudjo kutrenekeza. Nika na miadi ya djeli hadisi mbapvi, miongoni mwa ye mawaziri kawo, wo rahisi ani, wo ukubali haraka wa hadisi mwa watrangazadji, uparwa watrangazadji hama mawasiliano, wadje rambe za husu ye dhwamana za daula ikao ndo wanikiwa. Haizo ndo mshukuriya we yakubali ya mara ya saya, yadje harumwa ye Ortega Live, yadje mhodji, ze dhwamana ikao ndziro ya harumwa ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Haizo, umpango unu ngautekeleziwao harumwa mitambo ya kila mashini, ne mwanama Jawad, nana Adil Said Ali en direct ya Moroni, na jumla hiki hama pidja nana sauti makati ndanu wayo ikao ngazirongoa sauti ne mwanama Adil adjundao harumwa ze kambi technique za wekao hunu Paris, ze kamera zizingarwa ne mwanama Jawad. Waziri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Marahaba, rikubaliana ka ngadjo hadisa mamuda wa dakika 40. Yapvo ngaralisao wakati nda unu wo ngasina dakika 40 za ujadiliana harumwa mada ikao ngazibakishao harumwa ye wizara yahe mahakama. Suala ya handani, bwana waziri, ngadjo bakisha mwe conférence de presse waifanya. Ngasina tsuntsashi pvanu, ikao watrangazadji wahatru wa Ortega Live kwakaya yapvo, wauzisa masuala yahusu Abdallah Abdou Hassan. Ngadjo andisa mwe mada iyo waziri, ridjuwe, mana hukana barua wakahisoma, harumwa watrangazadji barua inu, itombolezesha yale maavoka wa Abdallah Abdou Hassan, waonesa ukaya, kazi ya lazimu, kazirendwa, mkado divulguer, ndrongoo mada zila kongiyo en instruction. Ni djambo la mwiri ni waziri, mndru wa mahakama, mndru wa kisharia, bali barua yandziwa ni avocat udje wisome devant la presse. Quelle est votre réaction ? Marahaba mendji watukufu, ikao mtsaha mdje mdjuwe ye hakika ilo wakomori wake hashiri na ze ndrongoo ikao ndo zilio harumwa ye mahakama ya Komori. Tsisomo barua, au tsisomo ze mémoire za Maître Gérard Youssouf, uke dia signé mémoire yinu, harumwa wandru wandzihwa pvanu Maître Fahardine Mohamed, sha kapvatsi signature yahahe. Madina ndo ukaya, e mémoire zafanyishiha ni Maître Gérard, zihusu sujet zambwao détention. Hauka ze acte za juge d'instruction zihanyisiha namna ndraru. Ngapvo pièce zambwao pièce de forme. Ngapvo pièce zambwao pièce de détention. Ngapvo pièce zambwao pièce de fond. Les pièces de fond, ikao zo uhusu shile itrendwa sharendwa. Ne mana she itrendwa sharendwa. Ne ze circonstances zatumika she itrendwa sharendwa. Izo zo ukaya secret zo kazila. Zo ukaya baina yahe juge d'instruction, ne greffier de l'instruction, nanola yaka hamba ze ndrongoo, ni avocat wahahe, Emdru ikao yo udjo udjuwa ze ndrongoo izo, c'est le procureur, and le parquet. Iyo nde ze ndrongoo ikao zihusu. Ze ndrongoo zahusu détention. Awe forme, zo kaziwaziwa mongoni mwa ze secret. Apvo nge apvo, Maître Gérard hafanya mémoire yahusu owade ikao wambwa Abdallah Abdou Hassan nge nuwo. Ze ndrongoo izo ngazambao harumwa ze radio, ngazambao harumwa ze réseaux sociaux, ngazambao haina namna yontsi pia ngazonesa. Hadja hafanya wadjau. Inu kayitsi parmi les pièces de fond. Yapvo zo udjuwa zamba. Hayizo mimi, he swifa yahangu ya waziri wa mahakama, ndjamdjanishiya na ndrongoo zahusu ye inculpation, ne ze circonstances za parihani, ne namna ikao hazidjibu, yo ngamdjanishiya na zamba. Ok, zo secret zo kazidao. Djabu ikao ze ndrongoo izo, o mavoka no warikwa Abdallah Abdou Hassan, kwatsu zamba harumwa ze média. Sha zibakisha hundani. Sha zinu ngwazambao harumwa ze média, ngwaonesa ukaya watsaha Abdallah Abdou Hassan yende lapitali. Ngwambao ndrabo ka ngwambao ukaya eba haraka. Yapvo lazima rike wahenu fondo nono, harionese ukweli ya heza tsi. Yo nde mana ikao tsitsahe parquet wanereze mémoire za Maître Gérard, za tsizisomo tsizangaliya, tsitsehe, haukaya ndjaparo na avocat, hamwe tarehi yahangu ya kimahakama, na harumwa izo naona, nasoma. Avocat rufanya injonction, yambo ke mwada hangu amudombe daftari fulani, ntsuandza yake na wandru wahumbiriliya, she famille yahahe ndo wa lazima, izo ndrongoo za utsesa. Apvo ngitsi zamba. Marahaba. Apvo nadjoka ya, kayitsi harumwa ze secret de. Marahaba mendji. Waziri, suala ya pvili, djo la mpango amwe mada inu uyo, ubakisha harumwa esha tsonga Abdallah Abdou Hassan, yaka ukamatiwa dje, no, uliho lizo wadjau ya avocat wahe ngoniso ukaya, katsina hata dossier yaka charge usoni mwahe yaka utongeza, kapvatsi dossier yapvira ikao, hama ni namna wahamba, hamwe conférence, yaka ikao lazimu mwana ka hama contrôle judiciaire, kadjapveshwa convocation, abadan aswilan. Donc, no hivunguo ukaya, kadjastehi ye ze amri yaka nikwa ne mahakama. Yana avocat ya Abdallah Abdou Hassan, hakaya aungeye hama, hakaya hama contrôle judiciaire. Sur quel sujet? Hama sujet ndayi, hama ndrongoo ndazi? Hama ndrongoo ndazi? Yakaya fungwa kabla pvanu. Naam? Mwezi fungu. Yakaya fungwa kabla ya pvanu. D'accord. Hakaya hafuliliwa, ametewa sous contrôle judiciaire. Ok. Maître Gérard, mtukufu wahatru, kanoshina ame zunguzuka. Hakaya haurumwa contrôle judiciaire. E contrôle judiciaire iyo ngadja irespecté hata. Ikao lazima ke mdru akodjo mahakama nde kuna. Kadjaka udja ipvoni. Na yo Mungu mwezi obligation zaka. Na sasa, na sasa. Ngadjapveshwa convocation. Parce que ngadjaka udjuliha mahali kaudo ya, mahali kaudo ya. Baada yapvo, hadja hakamatiwa. Hasalimishwa ye mahakama, ye mahakama ngwafanyao zaza. Marahaba. Waziri, ame suala iyo uyo, karsuwa ame suala iyo uyo, au ushinda ipasa wakati. Uzamba wandru hagamatiwa, habewa ho mahakama. Rambilwa, hena mna ikao ndo zambwa ne udaiwa, ya ukaya. Hagamatiwa ne GSHP. Yo, ndele jeshi likovirilia, ema haute autorité, dont le président de la République. Ye ndrabo, ye kweli, eka kweli ze bahindri, yaka ugamatiwa ne, ye force yo. Wotsi, zo tsi ndrongoo zahao hata, za udo gamata wandru. Ama wao ngwana ndrongoo zilio zandzwa ne sharia zahao. Groupe ya usurveiller ema haute autorité. Pourquoi waka ugamatiya mndru hama ndaye? Est-il vrai ou faux? Mwanama mtukufu. Le suala lilo kalidjanihusu mimi. Haukaya, e gendarmerie, au force de l'ordre, kayitsi mwazi mana zangu mimi. Yapvo le suala lilo ngudjo wenda wadjibu. Wala walonde ze dhwamana izo. Izo ndo dhwamana yahangu, eka mwanadamu hesa hasuku mahakama. Izo nde zahangu mimi. Eka mwanadamu hesa hasuku mahakama, yapvo mi na obligation ya usana mtunde eze conditions nizo mahakama. Enga zistehiyo sharia au kazistehi. Eka habe kwa maison d'arrêt, yapvo mi na obligation ya kutunde. E ze haki zahahe maison d'arrêt, ngaziparihani hao au kaziparihani. Eka nge mwade, ngondo hangali au katsona yangali. Apvo izo nde zahangu. Waziri. Sha, ila ndrongoo ikao nge itsende yao. Inga bla via hahe. Ikao kaya, mahala mara djina, yo ke ika ho maison d'arrêt. Sha yo ka ho gendarmerie, au yo ka ho police, iyo tsi yahangu, na mi ntsu gérer. D'accord, waziri, ye kweli wao ndo wa mzingara, GSHP au tsi ndawo? Pardon? Kweli, GSHP, ndo wa mgamata Abdallah Abdou Hassan au tsi ndawo? Izo ntsudjuwa mimi. Utsudjuwa wende waziri wa mahakama, kuwaje? N'importe qui, ngudjo zingara mndru ya ngale zo mahakama. N'importe qui, wende dhwamana waho. Wende dhwamana waho, wende dhwamana wa mahakama. Yapvo iyo, enda wo uzise ministre de l'Intérieur, au ende wo uzise chargé de la défense. D'accord. Continue. Waziri, habari ukana wa, baada wa mgamata wao wa mbindo ndrongoo, kamdjazihana nyinyi, kutouzihana ika zo ndrabo. Yapvo ngamzikubali uka izo kweli, habiwa ndrongoo, habiwa. Ne GSHP. Ngambiya ukaya, ze ndrongoo zikao djiri gendarmerie, au zikao djiri hamwe police, au zikao djiri mahala mara djina, izo tsi domaine yahangu. Nuzise izo ikao ngamlazimishiwa ne sharia nizivirilie. Unodjo nuzisa ndrongoo ikao ndjambiwa ne sharia nizivirilie. Izo tsi zahangu. Ngapvo ministre de la Défense, ngapvo ministre de l'Intérieur, yapvo yo suala ikao ilazimu ndo uziswa sha tsi nami. Ceci explique kaina mndru ngufanyo hazi harumwa ye domaine yahe, kamtsutsanganya hata pvanu ngo isoka yontsi, parce que mahakama ne intérieur, kamtsufanya hazi wazima, waziri. Waziri, ni kamtsufanya hazi wazima, kudjana hata munganyo. Ngofile mbapvi yaho kutsuka wa hata ministre de l'Intérieur également, yo de police, ne justice, yo ndrongoo ndzima, ifanya hazi en commun accord, monsieur le ministre. Muhambiano nono. Wakati rakandise mahadisi yanu, ukaya ngudjo nuzise zahangu, ezanihusu, za département ndo djina izo tsi zahangu. Ya wende wo uzise ministre de l'Intérieur, au wende wo uzise ministre de la Défense. Ndrongoo zahusu emabehewa yahawo. Nuzise emabehewa yahangu, ikao mimi, ngami dhwamana, ngami aswali. Ah, il y en a beaucoup, monsieur le ministre, narendelee. Waziri wa mahakama Mohamed Hussein, naridjiha masuala yahe mahakama yahusu Said Mohamed Djibril. Handani tsika nganidjuwe makalima wakao ya hukumu juzi ya fundi Said Mohamed Djibril. Suala la mwando. Ngomwandzo kaye fundi, ama ika ngena taabu, ngena ndrongoo mbi zahe zadjiri, au ndjema, ye fundi au itsi miongoni mwa mafundi wa wazao. Djibril. Je? Fundi Said Mohamed Djibril, miongoni mwa mafundi wa Komori, wa wazao le dzina la fundi au kutsumwa na kaye fundi? Ah, izo ntsudjuwa izo. Tsukumu. Sino utsambe ye fundi au ye tsi. We fundi wa dini, kabla uka wa juge, we fundi wa mahakama. Ye kutsudjuwa fundi Amada, we fundi wa kutsinda. Al-halalu bayyin wal haramu bayyin. Halali ni ngaridjuwa, kutsinda wadjuwa ka ula fundi wa dini, kutsuzidjuwa. Amada. Reka ye fundi, reka ye tsi fundi. Reka ye fundi, reka ye tsi fundi. Yo ke tsuzi yo kaya, hafanya nayi, hahukumlwa ne mahakama. Ngamdjo suala ya pvili iyo, naam. Haina mndru udjo ufanya nayi, ama haina mndru ngena dzina la. We fundi Said Mohamed Djibril, ngo mkubali le dzina yilo ke fundi, ayi fundi. Sawa nawe fundi. Mimi ndjo paro hadisi mi nayi ntsudjuwa. Wala ndjo djuwa maarifa yalo nayo. Ntsudjuwa diplôme yalo nayo. Ntsudjuwa maarifa yalo nayo. Amfikiri ze diplôme zo kazu affiché-wa, hata nawe katika ze diplôme zawo waziri. Wamba we fundi Mohamed Hussein, we Jamalul Lail, tsikandza nidjuwe le suala la uhusu Djibril na mwana Halima. Ze ndrongoo zinu, zisa ukazidjaisa. Uliho ndawe, dhwamana we mahakama. Ngamdjo mndru ya hukumulwa ne mahakama. Hazindzwa zifungo, hata wakati luno unu, hema izo ikao ngamzidjuo, haraha ngadjalipve mali ya mwana Halima. Ngadjatimiza zifungo zahahe. Halipvi mbapvi, yo bakisha mbapvi, yo kadjalipva hata. Izo ntsudjuo. Mwana Halima ngadjadjana ndio kani. Ewa. Sabu Djibril ngwa public ka walipvi, walipvi, hadi walipvi, hadi walipvi. Edine kidjaisa, sha kutsudjuwa ka halipvi mbapvi hata ngodjuwe, uvumbwa kilo ya dhahabu na gramu kadha juzi, ame conférence. Kutsudjuwa ka halipvi mbapvi hamwe ye mapesa yao pia, 300 millions, c'est combien ? Kutsudjuwa hata waziri. Sharti ndjuwe. Yo affaire civile wakati uwo. Yo sur les intérêts civils. Zo ndrongoo za husu baina mwana Halima. Iza nihusu mimi hindri. De côté pénal, e mwanadamu onyi, ahukumulwa, akondamnewa maha mine, ndo maha miraru, zifungo za ndani, ngadjatimiza zifungo izo, hata wahendza. Marahaba. Kazidja husu zo affaire za mwana Halima na Djibril. Ama ngapvo wandru wendji wahibiliana ozindru hunu wa, izo kati affaire d'État, no inu ngiyo affaire d'État. Ngapvo wandru wendji wahiba o malahoni, wahiba wandru. Ma affaire inu ngiyo ya sirikali, ilata au sommet de l'État, monsieur le ministre. Pourquoi ? Ngapvo wandru wendji wahibia wandru malahoni, wafanya nguo za madizo, toka itsi affaire d'État, inu ngiyo affaire d'État, au sommet de l'État même, nge traitwao en Conseil des ministres, selon les dires. Alors, monsieur le ministre, mais pourquoi e sujet inu ya daula ? Wewe wambia conseil, traitwao en Conseil des ministres. Vous n'avez jamais parlé de ça en Conseil des ministres, monsieur le ministre. Ndjapara mboke, traitwao en Conseil des ministres. D'accord. Donc, e décision de l'intérieur, ayirenga, ila ayirenga, waye, kamdai hadisi en conseil. Ndjamba ukaya, e Conseil des ministres, traité affaire inu. Samahani, ndjaishiya le jawabu kwezi, kwezi. Ndjamba ukaya, e Conseil des ministres, waonana wakati la Djibril, ndjazamba. Donc, kazidjaparo djiri, parce que, ouais, vous êtes toujours présent. Ndjaparo kaya, vous êtes toujours présent sur les Conseils des ministres. Donc, vous n'avez jamais traité de ça, c'est seul qui en personne qui a décidé. E hadisi inu tsuhambia ukaya, ndjaparo djuwa ukaya yamba en Conseil des ministres. D'accord, d'accord, c'est ikaya yamba en Conseil des ministres, ndjakaya. Marahaba, waziri, harumwa ye makalima yaho watekeleza, kwa undani gani wakati, utekeleza ukaya, haina mndru ya bénéficier e mapesa ya Djibril yanu, na djilinde bedjo kilima ubi ya parwa ne mahakama. Bonge na ruwaze zirewe, na ruwaze wandru wafe matso, e mabuku, wandru wasaidiwe babisala pia, wale wabahiziwa, ka maudu nwa djilinde, mahakama Komori ngwadjo humpara, avant l'expiration de votre mandat. Ngwamini ukamba hamwantsi ilo na sharia, ngwamini. Ngamwamini, ngamhami hantsi ilo na mahakama, ilo na sharia, ili shibiri ye maraya. Donc, mimi nde usema suala, monsieur le ministre, à vous l'honneur, sha mi nde usema suala mimi. Waziri, e mandat ya inu kena uhisa ndrongoo dju paro, ndrongoo saidiwe mapesa. Eka mrende ni mapesa ni kamu. Ha? Ndo wa bénéficier, eka mrende ni mapesa ni kamu. Aho no mapesa ya haram, ayi ni kamu. Yo nge, yo infraction, c'est infraction. Ewa, ewa. Donc l'argent a été déjà volé. Vous connaissez déjà la réponse. Mapesa ni ya hibwa. Eka mapesa ngayadjapvira eze ndziya za kisharia, yapvo ngasi hamba blanchiment d'argent. Le code pénal, il déclare yo infraction. Monsieur le ministre, ngamdjuwe ke mapesa ndo déjà hiba, ngamdjuwa, sa uhakikisha apvo, ame contrat. Tsi uhambia ukaya, tsi uhambia ukaya, mndru undra mapesa, mndru udjuwa hiba. Mndru udjuwa hanikiwa mapesa ya haramu. Mapesa yende yauzwa ha bange. Yapara ha ndziya za bange. Mapesa yapara ha ndziya zontsi za kisharia. Ze ndziya zozo pia zidjo parani. Mapesa ya parani ha ndziya ya haramu. Yapvo mndru kadjuwa rumiya sharia. Yapvo wandru wanyize mali zingo walo nizo, wo handza warahatse mali yahawo. Wo pvira hamwisho wo blanchiment d'argent. Na blanchiment d'argent, iyo, yapvo sho trendwa, shaharimishwa ne sharia. Yapvo mndru udjo renga mapesa hama ndayi, yaharimishwa ne sharia. Harenge hanika mndru, yapvo handji hama rese. Waziri, ngotsowa mfano utowa wonu, zindrongoo za isa za swafiya, isirikali ngamdjo mapesa yala ngayibwao. Kana baraka. Kaswelewana mese. Kana baraka. Tsi uhambiyo kaya ngasi harumwa ntsi ilo na sharia. Blanchiment d'argent, c'est interdit par la loi. Il y a déjà blanchiment d'argent sur cette affaire ? Hein ? Ngapvo blanchiment d'argent, même mapesa yanu ya MDRS ? Eka kadjapvira ha ndziya za kisharia. Donc, kadjapvira, donc, dans ce cas-là, kadjapvira. Kadjapvira ha ndziya za kisharia. Des millions et des millions. Zitsudjuli hanene namna ika uno zipvirao, yapvo, pesa ndo kaya, andziya, ba blanchiment d'argent. Yapvo pvo fanyisha enquête, idjuli haniya, udju pvana no kaya. Inu blanchiment d'argent, au inu tsi blanchiment d'argent. Yo, wakati za enquête, ziko pvanu. Ya enquête isa ngiyo en cours, sa ibulwa, ihakikisha ura, pvanu djo ikuwa. Pvanu bana. Djo ngwa ngwende. Tsi uhambiya no nono. Mapesa mendji handza yapvire ha ndziya za banki. Ngayadjapvira ha ndziya za banki, yapvo ka doute. E mapesa yanu yapvire ndawo dja. Leo. Wa Farantsa leo, wewe. Eka ubali ya 10 millions, au ubali ya 20 millions, wende watsambe Banque de France. Pvatsina utilifu tsoka wontsi piya. Wadjuwa yarese, wakuna yarese. Wadjuwa yarenga. Udjo poursuivewa. Hauka ngudjo kotsi haudjijustifier. Ema pesa mwe hunu na hunu. Na mi nadukanga mhuzu. Zindru. Inde recette ya pangani hame makasi ya leo. Ngamina activité commerciale. Yande mapesa pangani hame yangu ya leo. Ngamina, ngamina. Lazima udjijustifie. Sinon, e banki ngwadjo tutoa ne mapesa. Monsieur le ministre, harumwa ye masuala yanu, Said Mohamed Djibril hayajibu. Ye dhwamana wahe ya, miongoni mwa madhwamana wa lo Komori wafanya mpango leo, watowa mapake ha mapake, ntsudjuwa kaye technicien ngena nafasi ya wonesa, harumwa ye vidéo en direct, mapake ha mapake ya Western Union, Ria, MoneyGram. Izo pia, istishada zahe yapveha ne yarenga. Istishada sa ize sommes reçues. Donc, monsieur le ministre, vous voulez d'autres justificatifs et tondiyo za mapesa ? Est-ce que vous avez besoin de justifier jusqu'au centime près, ye mapesa yanu yapvehwa o, ngapvo yapveha, ngapvo yapvehwa. Leo wafanya mpango, e mijarada, ntsweka aga shudari yanga diba, e mijarada ipvehwa. Ngiyo Komori, ngapvo ilo Ndzuwani, ngapvo ilo Ngazidja, haina mapesa yapvehwa, wa justifier leo. Iyo ke tutosheza ukana zipviri ha uhaki. Ngapvo Western, ngapvo Ria, ngapvo MoneyGram. Kapvatsi ya tokoshoni yadja Komori, monsieur le ministre. Votre réponse sur ça. Mapesa yendao ha ndziya za MoneyGram. Au mapesa yendao ha ndziya za Western Union. Oui. Wo kudjubali ya 10 millions de wazibi hamo. Amo ndjawe ke kale o hasha shema mfano. C'est possible. Hanika mndru hapveha 500 000. Hende hanika mndru uhoma hapveha 200 000. Hende hanika elarifu hapveha titi. Hayapvitsi ha ndziya ya madzina mendji na wandru wendji. Apvaka ngatsahe. Eka hamba pvi hama paki. Yapvo fasi ya mndru ukaya. Yale mapesa yalo nayo, hayapvitsi ha ndziya za wanadamu wendji. Avec 500 000 francs, 1000 euros. Ndutso henda. Wala kuna utsa udhibitifu kaya Western Union, kaya 500 000. Sheko bali ya 10 000 hele Western Union. Mama ngwandzo yapvehe. On va te demander la justification. Wangalizi watukufu watru, ngasi pvadzima na Mohamed Hussein, waziri wahe mahakama. Harumwa ye mada inu, rika haka vungo kaya wandru waonikwa recel. Likalima lilo larumilwa kimanga, wandru wanikwa mapesa kao katsi mara hafu. Djumkinishiya maudu waparwa ne mahakama ya Komori wende waishiliwa, parce que yapvo wandjia harumwa ze ndrongoo izo. Tsikatsi uzisa pvanu, kapvo na djilinde wandru walo wade, walo zirewe, walo malahoni, Wadjo parwa, hamwe yezi inu redja isa, kadja djibu suala raha, kaitsi, ntsina farudhu ya uamrisha yadjibu, ama esha hangu ndo uzise suala. Waziri ngarendao mada yidwa djina, nde mada yahusu ye Said Mohamed Djibril, ya ukaya rishi hari sirikali wamtsaha wamrenge, harumwa intsi ya Maroc. Kweli hau ndrabo? Ndezidjo. Wende dhwamana wahe mahakama, izo ikao lazima ike ngozi tsuo, ngapvo insécurité intérieure, insécurité yahatru ya pvondze, sha wende dhwamana wahe mahakama, uamrisha wau, ye mahakama yahatru amrisha yarengwa Maroc hau ndrabo? Ndezidjuwa mimi. D'accord. Epvo bulo enquête ya mwe affaire inu ya mapesa yanu, pvadja bulo enquête. Alors qu'il est. Hapva pvadja bulo enquête. Officielle. Hapva pvadja bulo enquête. Merci. Merci, monsieur le ministre. Ngadjo endelea ne masuala yahatru, makati ndanu wayo, ngadjo endelea harumwa suala alikana ona raisi wahe daula mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao hata leo nge prison, gouverneur mzamani wa Ndzuwani, gouverneur Salami be ikao nge prison, ngapvo na wandru wendji walo ma contrôle judiciaire, amesema namna iyo. Dossar, vice-président Mamadou, Sidi, ani, wandru wendji kabisa walo harumwa mbirilo wa kimahakama, waziri, uka hurinika si watrangazadji bahati ya ukaya, dati kadha ngwadjo ishiliwa. Dati kadha ngwadjo ishiliwa. Voire même, hamba ukaya, raisi wahe daula, hamba ze ndrongoo nazende haraka mbapvi. Wende wazamba, monsieur le ministre, où on est avec ces dossiers ? Ze ndrongoo ngazendao. Sasa ngazendao ha undro. Eni wakati juge adjo timizi hazi yahahe, udjo nike parquet, wafanye zahao, na ngarombo Mungu, wandru wahukumulwa, hau pvenu pveka ngwapvi. Il y a un an, yo nde watsuhamba uyo, monsieur le ministre. Il y a un an, yo nde watsuhamba. Ze ndrongoo ngazendao undro, ngazendao haraka, eka juge atimizi ngudjo nika parquet wafanye. Ndeheni yo namna iyo. Donc, ça reste comme ça, intact. Wandru ngwatamani sha kisharia. Udjo nisali suala ilo, eka tsi pvele sharia. Eka liziyo le sharia, amudjo nisali suala ilo. Namba déjà raisonnable. Amdjaliyo le sharia. Déjà raisonnable maninga. Ngedjo kama mitsanu. Ngedjo kama sita. Djamu dja ngedjo kama miezi sita. Inde amba délai raisonnable. Amba nge singa no mbo Mungu rende amba le délai raisonnable. Wandru Marekani, udjo fungwa mndru wa mitima 20, redja hukumulwa. Ewa. Ili ze procédure. Wandru Marekani wotuhumulwa, udjo kaya liberté provisoire. Farantsa udjo ka, Donc, on va faire ça, c'est Nicolas Sarkozy, il était en contrôle judiciaire, akahukumulwa na ndrongoo, non ? Il s'exprime sur les télévisions nationales. Nicolas Sarkozy, il était libre. Hatoka katika nda yeshiliwa. Sambi, afanya presque 3 ans, ho magobani yaliyo, uhahe. 3 ans, presque 3 ans. Monsieur le ministre, ngoswambia uko mwaka, maudu koshao, yale yapvo, zengo ngazendao undro. Eka maudu, hadja ishiliwa, hau kaya katsina dhambi. E maha miraru iyo ngedjo kauliwaje? Maha miraru ya dhulumu ya maesha. Ngedjo uliwaje? Eka katsina dhambi ya mazano ngo ya kumlwa. Eka yedja ha relaxewa, hambiwa ka kudja na ndrongoo. Na mngena haki, automatique haki zahe. Hamu muda wange maha miraru ika haibiti. Haibiti, en prison. Ngudjo lipvwa yeni. Ngena haki katsahe. Ha? Ngudjo lipvwa yeni mapesa. Ngudjo lipvwa yeni. Halafu ole ngasi Farantsa. Eka Sarkozy habulwa nge pvondze. Iza funga Sarkozy, izo ziko shina. E loi ya ufunga Sarkozy, e loi ya funga mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. E loi ya mfunga Sambi yindri hata leo raha ya tuishiliwa, na maha miraru prison. Yindri dayi, isi terishie. Mkarabara. Mwana mkarabara. Ngasina loi ya Komori. Yamba loi 92. E loi yo ngiyo applicable hata pvasa. Iyo nde rumishihao. E loi inu kayitsi Farantsa. E loi inu ngiyo Komori. E yamba yindri, harumwa e loi, yamba yindri. Loi 92, iyo non. Ukaya mwanadamu ya poursuivewa ha détournement de deniers publics. Yo bakisha en détention illimité. Hata mpaka ye instruction yise ya hukumulwa, au ya lipve mali. En détention illimitée. En détention illimitée. Ye tafsiri yapvo. En détention illimitée. C'est la loi. Mpaka hindri yalipve e mba yendo ya tumlwa. Mpaka ya hukumlwa. Ewa, mpaka ya hukumlwa. Détention illimité. Baada ko muda ya upvira, hamwe détention, ngaulingianao na yula muda yadjo upvira, eka hadéclarwa coupable. Ngapvo isa yo udjo hao. Sinon, yalipve mapesa ya. Ili sha hamba. Marahaba. Donc, e dossier ya manena na warambiya, ngendao haraka, ngendao ndo siale yapvo, siale yapvo. Et moi, et na hawiri, monsieur le ministre. Yo, ngudjo enda o CGI d'instruction. Ngasina droit rimpara maha, mamba, kadja kubali yarongowa, o juge karika rongowa. O wende ministre, o urambiya ze habari. Juge kadjo rongowa, juge kaye, hein? Amngari Musa, o juge kadjo rongowa, juge. Au mimi sina udjuwa. Sina ushinda no hambiyo kaya udjo, tamwa mwiza wa msiki. Oka nge libre, afanye hazi yahahe. Sisi ngarandzao yatimize hazi yahahe, na haraka. Ndio tunadjo. Upande wa Salami, monsieur le ministre. Ok, upande wa Docteur Salami, zabari, eli lo uyo, eli wana ili ya mfunga. Jusqu'à présent, 2 ans, yatsu hukumlwa. Docteur Salami hafungwa ngozi baji. Eza funga Salami, si eza funga Mheshimiwa Ahmed Abdallah Sambi. Nge Luanda yi, ya mgarde hata leo, ya mna mahamili, ya tushiliwa, e Luanda yi, rikungulelwa, monsieur le ministre. Malizo na tumtarajini, tumtarajini mwende masubisha programme. Naam? Ntsijo mtarajini, ntsijo mtarajini, mwende masubisha na programme. Mshijue, e loi, hafungwa ne Cour de sûreté de l'État. Yo itolwa déjà kayitsi, non? E Assemblée wayitowa, donc. Be hambi yo kayitolwa. Ewa, kayidja tolwa. Kayidja tolwa. Ok, kayidja tolwa. Monsieur le ministre a confirmé que yo kayidja tolwa. D'accord, narendelee. Donc, e wakati nda yanu wayo waziri, ngapvo wandru wendji, tsonda wao waili, walo harumwa contrôle judiciaire. Tsena, Mamadou, Dossari, kiyanko, Sidi, wandru wendji kabisa. Wandru wao, jusqu'à quand, idjo kile mandat inu yise, parce que wandru wao wahukula wadjula, ko pasi natasha, wana tasha. Hangu walindao toujours weze ndrongo zinu. Ino wakati juge yadjo timize hazi yahahe, yedjo nuka monsieur le président de la République, yafanye ze décision définitive zahahe, wahali ya pvanu wahukumlwa. E pvanu, ze dossier zinu piya ngizo na juge mdzima. Ya détenir zinu ngo zinu kweleli, e mahakama yatru pvana juge mdzima. Ali Yamani, l'intouchable hanga wasaya. Eh? Ze dossier ndziro zinu za wandru, ngizo na juge mdzima nkweleli, yende ujere kabati. Juge wa pvili, wa raru, wa wane, wa. Unodjo vumbi majuge walo neze dossier mi. Unaudjuwa? Sina udjuwa ni vumbi majuge walo neze dossier. Yo secret professionnel hayo yindi. Hata utodjo djuwa. Sina udjuwa mimi ni vumbi majuge walo neze dossier. Ka ani. Yo secret ya kihazi kwa katika droit ya djuwa. Sina udjuwa mimi. Sina udjuwa mimi ni vumbi kaya nga majuge wayili, wa raru, wane, walo neze dossier. Sina udjuwa ni wambiye. Amdjuwa ukaya ngozidjuwa hanami ya ukaya ye code, ye article 145 du code de procédure pénale, ami mahakama ya Komori, ya onesa uka nge lazimu détention ike 8 mois, ka 4 mois, renouvelable une fois, n'est-ce pas, monsieur le ministre ? Amwendi. Le code de procédure pénale, article 145. Yo hata en matière de délit. En matière de délit, c'est 4 mois renouvelables. En matière de délit, c'est 4 mois renouvelables. Sha pvanu kartsi ma délit. Ngasi harumwa? Ndrongo ndraru. Ngasina ndrongo ndraru. Au nne. Ngasina contravention. Contravention, nuka luka mandat de dépôt, contravention. Donc, le mandat de dépôt. Ngasina délit. Itso détournement de deniers publics. Délit, yoka 4 mois, renouvelable une fois. Ngasina crime. Yoka 1 an renouvelable. Ngasina détournement de deniers publics, yoka sina, yo illimité. Marahaba, marahaba waziri. Wakati rishiya, marahaba mendji, sha ngatsaurene biyo, abafia dakika 5 ambese au 6. Kandza ndjuwe suala djindru djina, lahusu mndru ya mbo Bobosha, yarengwa Bushini yadja Komoro. Sharia shahanyu, ayi samahani, sharia sha Komoro, shimruhusu mfunge mndru harumwa ino mbao prison secret, katsudjuwa nehu yafungwa. Shimruhusu. Yabo ka prison secret. Yabo kamba katsudjuwa ehu yaliyo, ze famille amba katsudjuwa ehu yaliyo, yafungwa da. Bon, je yambe. Mais on a créé, on a créé, vous avez créé arrêté. Arrêté. Wami tsisigné arrêté. Ewa. Wami tsisigné arrêté ya ka créer prison annexe. Et arrêté yo communiqué. Ewa. Yabo, yo djuli hanyo, malaika o, Bobosha habe. Habe wanda hukwezi, Bobosha arrêté habe, yo. Habe prison annexe. Naam? Bobosha habe wa, harumwa prison annexe, itomde, djabe ka usambi, harumwa prison annexe, ilo wa. Merci, monsieur le ministre. Merci, monsieur le ministre, kwa ushahidi ukaya. Habe harumwa prison ilo annexe ilo, harumwa ye camp militaire ya Mde, n'est-ce pas? Non. Très bien. Yo, abo asarishi ya marahaba mendji, kandza kutoa ushahidi. Akadjwenda haraka mbapvi ya masuala yindru djina, alors, Bobosha kabla yokaya yarengwa yadje, harumwa surveillance ya Nations Unies. Yabo, uliho sisi ngasi ma signataire wa eze convention internationale zinu, internationaux zinu, yabo karidja rwariya ze convention zinu, ye mndru yaka harumwa surveillance zahe ye Nations Unies, renda rapvira mandzi ya kumi msufito, mndru nda nyuma waziri, mwamrenga yadja Komoro, ye namna iyo, haurwariya sharia izo. Ka mkataba uliyo baina he Komoro ne Bushini. Ne sha ngapvo mkataba tsena baina Komoro ne Nations Unies tsena, ntsi utiliwaza. Sha ngapvo mkataba tsena wa Komoro ne Nations Unies, monsieur le ministre. Ngasina mkataba nasi ne Bushini. Ya ukaya ina mndru Mbushi udjo tawa iho hadja humu, wa Bushini wa udjo tawa djo mrenge. Ena Mkomori udjo tawa hende Bushini, si wa Komori ka udjo djandana mrenge. Leo vile ze ndzia za kisharia. Vile za vile. Baina e sharia, baina ntsi na ntsi, wariye sha international, wa shita mmono tsena. Nous sommes des signataires, monsieur le ministre. Yo protocole d'accord ya tikuwa. Yo tsi ministre, alors tu bénéficier d'une protection internationale. Andini? Aka bénéficier protection internationale yahe ONU. Nous là-bas, on a wa lo harumwa surveillance ya lo, là-bas, de ma réfugié, non? Halafu yabo, eka ha ntsi ye nde ngamba ye réfugié, yabo nge réprimer ye zile infraction yazifanya harumwa ntsi yahe. Ah, ndjazamba tu, isa uka, kamdjarwari ye sharia sha mashina mwono, sha dunia. Kamdjarwari ye sharia kaka. D'accord. Uka mkataba wa kisharia, wasinyiwe baina he Komoro ne Bushini, ukaya ya ufanya ze échange he ma criminels, ikao walawa harumwa ntsi, udja harumwa ntsi. Walo Bushini, wadja Komoro, wa Bushi, wadja warenge, owalio Komoro, wenda Bushini, yabo si wa Komoro, si utanda warenge. Merci, merci. Wakati uhisa, monsieur le ministre. Wandru madjana shenda na mengo mitsanu na mengo mili na watsanu warangalia en direct wakati ndanu wayo, ambaye utenga live. Basi wadzima na waziri Mohamed Hussein. Dakika mbili bahi zabakisha, bana baga sorry, stay wakati. Waziri, eze prison zahatru, ze, ramo ka ngapvo inu coronavirus, amwe prison ya Moroni, ye kweli yendapvo, baanda ngiyo, eze sharti mwarenga ili mhifadhwi wa Komoro walo kwenye. Wakati uhisa. Na Mwenyezi Mungu ba, e prison ya Moroni, wali unu kutenda. Ewa. Wala kati mndru hamwe prison ya Moroni, udjamba hazingarwa ne coronavirus, ze jitihadi zahatru ngazifanyao, ha utsaha owade unu tswafike, hamwe ze maison d'arrêt. Merci. Oh, est-ce que Djibrilu, idjo kiri yarengwa maboko shahina me? Yaredjezwa Komori? Yeah. Djibrilu, idjo kiri yatsahwa maboko sha yaredjezwa Komori, yani? Abo yatawe mahakama, kubala hamba. Aya, wasi tu, yemu ya, ulo en fuite. En fuite? Eka hende mahala, nudjwa humrenga kadjupe. Donc, Djibril, il faut s'attendre à, ya ngoza helilo. Bobo sha nge en fuite. Hatawa hamwe prison ya Moroni. Tayo nde heli tsena wamba pvanu ka we tsena hatawa Djibril hatawa. Wamba hatawa tsena. Ehe, c'est pareil. Ka uzamba ka Djibril hata wa mwe affaire ya mwana Halima, hata we naka. Yeka mna umtsahe lilo tsena. Samba ukaya Djibril hatawa, hamwe maison d'arrêt ya Moroni, hapvashiya hendza he manga. Ehe. Sharia sha Komori ngashiriruhusu. Eka nge mahala ndjo kwa mrenga rimrenge. Très bien, tsishiya marahaba mendji. Upande wahe ze prison za Mwali no Ndzuwani, pvala ko urambia ngapvo hazi za kwandziani, zirekebeshe, ze prison zike ndjema. Ani zikane urahafu. Ze hazi izo zifanyishiha, kazifanyishiha, wazi. E prison ya Moroni, e prison ya Ndzuwani, ze hazi izo zisazandisa. Izo ndziani, ngamdjo pvehe ma journaliste wa hanyu, wandru wa hanyu, wende waone ze hazi. Ngodjo faciliter tâche, ngodjo faciliter tâche, ribulwa rindjie rifilme rione wo urahafu ulio. Ngadjo uruhusiwa. Je. Ngadjo uruhusiwa rindjie rione urahafu we namna wandru walalao, pvanu walio, kana wafilme ezi zito zao. Ndo pvahanu walalao, walawe mba hindru, wafanya ze, kana waone ze hazi. Yawe kama mnga mwandzo mwende mwaone ze hazi, ngadjo hunguliani mwende mwaone ze hazi. Ndo pvahanu walalao, ndo pvahanu ne maesha waenshio. Ngodjo, ngodjo. En tout cas, mahala ma détenus walio, ze organismes za pvondze, international, na za watsaha wende waone ma détenus. O mahala walio, si wabulia wende. Commission nationale des droits de l'homme et des libertés, wo udjua henda. Pvapva juzi, wende wakaona manyasi kukucha. Ze rapport ze hawanu wao pia wabula wandjia, wotuma ngizo nkontiro. Kadja fano bazingo ngizo fete, monsieur le ministre, non ? Je. Ze rapport za haya madhwamana wadja watunda ze prison zaku. Wo accable swafi zo utanziro, mamba ngizo pvanu pvadziro, ze ngizo mbi, katsi fete. Ah, izo ntsu djo zamba, sha mwambiwa ka wao si wabulia wende. Nyinyi kama ndzo mwende mwaone ze hazi fanyishihao, ohamwe maison d'arrêt ya Ndzuwani, ngadjo hunguliani mwende. Marahaba. Ni mwaone ze hazi. Masala ya wale mbata. Na Mwali pia, ni masala. Ndera wale. Waziri, wakati rakaza na uhisa, tsikahandza, amara ya mwiso, wambiye wa Komoro, ikao ndo warangaliao, e namnadje, e mahakama yaliyo wendji, ngapvo walona uaminifu, ne mahakama ngapvo watsuna uaminifu. E wewe udjwambiye wa Komoro, ukaya e mahakama nga uhuru, bana, wendji, wamba ukaya, baadhwi ya wa Komoro, wamba ukaya, e sirikali, ngidjitiya harumwa e mahakama yanu, ze décision zile ngwao zindza, Azali Assoumani, ngwadjuwa djibu hindri utimizi, suala la mwiso. Mi ngamwambiyo ukaya ngami waziri wahe mahakama, waziri, mheshimiwa Rais Azali, kadja paro nipara, yanambiyo ka dossier fulani, ngazo hukumu namna fulani. Ngazo hukumu namna fulani. Pvangu mimi, kapvatsi magistrat du siège, kapvatsi magistrat du siège, na paro mpara, namwambiyo ka ngazo fanyisha, ama procédure fulani. Mi upara sha nde ma procureur. Tsiwanika des instructions, harumwa ze dossier walo nazo. Ne ma procureur, wo kwa hukumu. She ma procureur, wo utsaha, e ma juge de siège, wafanya ndrongo fulani. Marahaba, waziri, kwa kubali udjibu masuala yahatru, ngarushukuriao, naomba Mwenyezi Mungu wakati wa saya riparisane, na wandru ikao ndo walona dhwamana za daula, amada we wadukubali, redja waro kwa suala heli linu, au hasheo na sheulila, ba iyo redjuso mze wa Komoro wadjuwe namna ze dhwamana za sirikali ikao ndo mwanikiwa, ramba ngarifanya dakika 40, zitimizi dakika 40, na ubeshela marahaba ya mwana Majawali, ya kabinti technique, ngaritimizi na ushukuria mwana ma Adil Said Ali ya jumba we iho biro na we naye, ya filme yo. Na hunu wandru watimizi o mpango ngwamba 890 makati ndanu wayo. Ngaridjo onana wakati wa saya, monsieur le ministre, na mwombe Mungu ka, journaliste watru yalo ya wona we nao, yashinde yafanye suivi, hata ripase ze ruhusa za undjia Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, rione opvahanu ikao ndeze hazi zendeleao, rione namna ikao ndo wandru wafanyao na iwalo mwa ze prison, namna ikao ndo walalao, opvahanu wafanyao showo, opvahanu waswaliu, ika ngapvo wastahiki uze haki za kibinadamu. Tsushukuriya bwana waziri kwa kubali, marahaba wakati wa saya. Assalamu alaikum. Marahaba, barakallahu fik, wa alaikum salam. Studio, bonjour les gars.